Nangji 10 prize. 10 rupees. 10 prize. 10 prize. 10 prize. এইটো ফটো মাৰিব। মই ক'লো, নহ'লে আমি কেনেকে পইচাটো ওলাম? বুজা নাই কথাটো? আমাৰতো ভাল কণ্ডিশ্যন নহয় না। হয়। এতিয়া, হয়। বিচাৰিব কি হয়, ক'ত লয়? যেনেকে আমি গেটৰ পৰা ৰচিদটো পঠাই দিওঁ। এতিয়া মানে আপোনালোকৰ হেৰিটো বিচাৰিছে। এইটো হ'ল, কাৰণ কি আপোনাৰ এই বস্তুটো মোৰ নালাগে, এই হেডিংটো আছে ন, এইটো নালাগে। এইটো হেডিংটো নহয়। এইটো হেডিংটো ইয়াৰ পৰাও পাই, ইয়াৰো পাই যাব। যদি আমি যদি টেক্সটো কালেক্ট কৰোঁ। এইটো ধৰক আমাৰ চালানত লিখা থাকিব কটকটি। সেইটো আমাক নালাগে। কটকটি নালাগিব। এইটো মানে কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰটো লাগিব। নাই, মই কি আহিছোঁ? মই মানে কোম্পানীৰ ফালৰ পৰা আহিছোঁ। আছে, এটা ট্ৰান্সফাৰ নাই, নাই, মই কি আছে? মই যে কোম্পানী বিচাৰিছোঁ, ক'ত কি আছে? আপোনালোকে যে এক্সিট গেটত যে আপুনি পইচা চইচা নহয়, এক্সিট গেটত আপুনি এই কাগজটো লৈ পেলাই দি দিবলৈ লৈ যালে। ইয়াত TR। আগত গাড়ী গৈছে না আগত আমাৰো? গৈছে, গৈছে। অ, TR। শ্ব'ৰুমত যাব এইটো। অ, শ্ব'ৰুমত যাব। গাড়ী লঞ্চাৰ হ'ব। New Bolero vehicle. Transporter. য'ত আপুনি ব্যৱসায় কৰা ঠিকে আছে, ইয়াত আমাৰ মানে ডিষ্ট্ৰিবিউটাৰশ্বিপ, কাউন্সিলৰ টেক্স বিভাগৰ পৰা তেওঁক মানে তিনিটা কেটেগৰী থাকে, ডিষ্ট্ৰিবিউটাৰশ্বিপ, ৰিটেইলাৰ আৰু হ'লচেল। ডিষ্ট্ৰিবিউটাৰৰ কাগজ থাকিলেহে তেওঁ, আপুনি বস্তুটো তেওঁক দিব, ডবকাৰ পৰা লৈ গৈ পেলাই। তেওঁহে আকৌ ওচৰ চুবুৰীয়া যিমানখিনি ৰিটেইলাৰ আছে, হ'লচেলাৰ, তেওঁৰ পৰা বস্তুটো আকৌ বেপাৰীবিলাকে সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিব, তেওঁৰ পৰা লৈ যাব পাৰিব। গতিকে যাবগৈ আপুনি, আজি গৈ পেলাই ক'ব যে আমাৰ টেক্স ডিপাৰ্টমেণ্টে মোক ধৰিছে, আপোনাৰ কি কাগজ আছে? মানে যাৰ তাত মই মাল বেচো। বেচিবি, যোনটো দোকানীক দিবি, কি কাগজ? ডিষ্ট্ৰিবিউটাৰশ্বিপ আছে না, হ'লচেল আছে, সেইটো থাকিলেহে আপুনি মালটো আপোনাৰ তাত আমি পেলাব পাৰিম। জাষ্ট গ'লে হ'ল। আজি যোৱাকালিৰ পৰা হৈছে, আজি আপুনি যাক গৈ কৈ দিব ধুনীয়া। আৰু পিছত মই নেক্সটৰ পৰা আহিলে তেখেতলোকৰ কি কাগজ আছে, আপুনি পাতি ল'ব তেখেতলোকক, কাউন্সিলত যাব দিব নাই। আৰু মোৰ দোকানৰ কাগজ। তই বস্তু আনিলে ক'লে আপুনি বিলটো চালান লৈ আহিব, চালান আৰু তেখেত কথাকেইটা আৰু চব কৰিব গ'লে মানুহে নাথাকিব কাৰ্বি আংলঙত। হা? নাই, নাই, তেনেকুৱা চব। So ladak kirung pon ateng pulo tangte ladak Karbi Anglong arlo mane angtan pen kevan atum ladak Karbi Anglong alongsi lang-ok pen chenglok, buti pen chenglok, cement pen chenglok, rod pen chenglok, lahai aputhak ladak enponpo lasi. Ok sitame per kg along, lang-ok sitame per kg along ladak sika hini enponji laso aputhaksi keklang alam do. Lapen ladak angton pen kopipisi ke-enponji ma laso aputhak ladak alanglitum medu kerung atum aphan arjupon sinang. Lalo, la kopi a-gate ma laso aputhak. Labang ke Karbi Anglong Taxation Department pen entry of goods, la Market Management Act 1954 halaso ahut pen alo pen nangkechon apotsi non laso gate abang implement lo, lake experimental basis aphansi non abang keklemlo he. Je Karbi Anglong arlo hormu hortar nangkelut an, konat pensi vang ma, kopisi ahormu kevan ma, lahai tracking aphansi non labangso dolo, laso non tracking etlo pulote tax pinangpo. Je hong pen atum parok atum mane tribal la indigenous atum kalite la business klem longlelo. Lapen ke aso ahormu kepon kevan lahai ke dak pen kagos ave, council pen taxation department kagos ave pute kenam kejor ta klem longledetpo. Laso aphansi non itum checking lo, konatsi ahormu kedam ma, konat pensi ahormu kepon ma. Laso checking non dolo he. Lasi labang ke la Karbi Anglong pen angtan kepon atum aphan abang pilo? Karbi Anglong angtan kepon abang ke la license check po, challan check po, same la tax en-un-e, tame hala ke bang district konat, bang state konat. La non laso ke only for Karbi Anglong district arlo ahormu hortar. Angtan pen kevang dote. Angtan pen kevang. Karbi Anglong nangkelong, nangkepakloi, nangkejor ahormu an aphansi en-un chotji. Mane Manipur, Nagaland kedam ahormu en-un-e lapen ke lapu Karbi Anglong ahormu abang ke itum ahormu, Karbi Anglong ahormu sangti arlong lahai kedam abang ke itum ahormu lo mati. Check pine abang labang ke dak itum tax, dak Karbi Anglong tax station abang tekang nangpo. Forest mane tekang dopo, hala mining pen dopo, hala ke belek belek lo, sitame taxation mata belek, non abang ke laso a-rule dokok apotsi dak tekangpo la mining ahormu ba, la Karbi Anglong ahormu kepon an abang ke. Lapen ke arlo nangkelut ahormu ta lason asaksi, lason ahisap ahormu pen ahisap enpo, laso hisap pensi a-tax abang ke lo enpo. Ladak isi karju ke ajak la rong public atum arjudet tahai di. Karbi Anglong nanglutlo tangte ladak tax pen tame medu kerung dolo. Ke lako puthot ladak ta kerung do. Laso aputhak pute. Oh. Hala gate hini do dak Parokhowa along isi gate nanglucheng abang hala abang ke entry gate. Hala abang ke gari motor kevang an entry gate hala abang ke, hala ke isi gate lo. Hala ke aphrang dobomlo. And then non labangso gate abang ke lake Karbi Anglong arlo ahormu hortar, kecho kejun ahormu pen chenglok, ahormu hortar, goods ahormu an nangkelut labangso aphansi labangso gate abang ke kebohai. Lake non penang pensi pangchengcheng lang, lake experimental ba kipulo alang pu bagai la experimental basis hisap hedi, mane kemunthi dam, keklem dam aphansi non labang ke pangchengpon lang. Te la rong atum kechovan la sangti punoi, cement punoi, kaprek ita punoi, la hem aphan si kimji aphan hala along ta nanglitum medu kerung pon doji ma? Halahai methang jongjong personal use aphan lahai abang ke include ponpe, only la beha bepar keklem aphansi laso medu abang rung pon chotpo. La nangli methang hem aphan ahormu kechovan po abang ke, lahai netum methang medu aron ta ave, la itum kerung ta aron ta ave lapen kerung ta rungre. Sitame ladak pen methang beha bepar keklem an aphansi la aron ateng pensi rung ponpo. So along non ma Den arong pen la Parokhowa angbong chitim alongsi dolo. Te konat nat dolang lason kerung, atum medu kerung? Lapu ihi dopo Lahorijan, ihi dopo Khatkhati, ihi dopo Garampani, lason si Karbi Anglong East West, lapen ke Dima Hasao ta dolo, Sixth Schedule area an ke lason a-gate ke dolo he. Lasi kisuman adim abang ke active ta lang, non si dak first phase lo, dak abang Parokhowa, Garampani, Khatkhati, Lahorijan first phase lo, labang non pen pangcheng ponlo. Lang-ok along ko-an an enlo, lang-ok along? Lang-ok along per carton along ilin along sika hini lang-ok along. Lason asasi ala guti along jeneba carton si along sika hini enpo. Lang-ok along ilin along sika pho lason enpo he. Jeneba guti along abang ke carton isi along sika pho. Lang-ok abang jeneba sika hini. Son ko-an ason kerung pon padolo dak? Son ko-an ason? Nanglitum ateng pen laso order ateng pen son ko-an? Non amat abang ke isi pen thomkep bak, thomkep angbong si dolang. Karbi Anglong যিহেতু Karbi Anglong Market Management Act 1954, সেই এক্ট অনুযায়ী তাৰমানে আমি ট্ৰায়েল বেচিছত এইকেইদিন চাই আছো কাৰ্বি আংলঙত কিমানখিনি মানে আমাৰ গাড়ী সোমাইছে, ইয়াত কিমানখিনি ট্ৰেডিং হৈছে, সেই অনুযায়ী তাৰমানে আমি নিৰ্দিষ্ট এটা লেচিসকলক মানে আমি ৰেট দিছোঁ, সেই ৰেট অনুযায়ী কৰ সংগ্ৰহ কৰিব কাৰ্বি আংলং টেক্সেশ্যন বিভাগীয় তৰফৰ আমাৰ লেচিসকলে। গতিকে আমি এতিয়া বৰ্তমান ট্ৰায়েল বেচিছত আছোঁ, কিমান দিনত আমি মানে যাতে মানে সজাগতা মানে গোটেই আমি মানে ড্ৰাইভাৰসকলক মানে যাতে ব্যৱসায় প্ৰতিষ্ঠানবিলাকক যাতে গম পায় তেওঁলোকে যে এই বস্তুটো প্ৰযোজ্য হ'ব, বেছি দিন নাই। সেইকাৰণে আমি বৰ্তমান ট্ৰায়েলত আছোঁ, ট্ৰায়েল বেচিছৰ কাৰণে। মানে অন্য ৰাজ্য বা জিলাৰ পৰা অহা, ব্যৱসায়িকভাৱে অহা? হয়, কাৰ্বি আংলঙত যিখিনি মানে অন্য ৰাজ্যৰ পৰা ইয়াত বস্তু, সা সামগ্ৰী অনাৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ ইয়াত বাহিৰৰ জিলাৰ পৰা? হয়, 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 কৰটো দিবলগীয়া হয়। কাৰ্বি আংলঙত ব্যৱসায় বাণিজ্য অব্যাহত ৰখাসকলে দিব লাগিব? হয়, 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 কাৰ্বি আংলঙত যিহেতু তেওঁলোকে ইয়াত স্থায়ী বাসিন্দা আৰু স্থায়ী তেওঁলোকে ব্যৱসায় কৰি আছে, তেওঁলোকে দিব লাগিব। আৰু ইয়াৰ পৰা সা সামগ্ৰী বাহিৰলৈ পঠিয়ালে? আমাৰ বস্তুবিলাক ইয়াৰ পৰা যদি যায়, তেওঁলোককো নিৰ্দিষ্ট আমি টেক্স এটা দিবলৈ আমি দিবলগীয়া হ'ব। কেনেকুৱা ধৰণৰ আছে এইটো? কিমান? আপোনাৰ মানে মিনিমাম আমি মানে এতিয়া ট্ৰায়েল ষ্টেজত আছে, এইটো সম্পূৰ্ণভাৱে আমি মানে এতিয়া আপোনাৰ ধৰক ৰেটটো আছে, ৰেট লৈ আপোনাৰ তাৰমানে আমাৰ হেৰি, এইটো কি ক'ব, পানী কাৰ্টুনত আমাৰ 20 পইচাকে তেনেকৈ মানে পাৰ কাৰ্টুনত দিবলগীয়া হ'ব। মাছৰ ক্ষেত্ৰত? তেনেকৈ মাছৰ ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ 2 টকাকে পাৰ কেজি। ৰড? ৰডৰ ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ 20 পইচাকে কেজি। 10 পইচাকে। হয়, পাৰ কেজি। পাৰ কেজি। যিমান মানে অন্য জিলা বা ৰাজ্যৰ পৰা অহা যান বাহনসমূহে সা সামগ্ৰী কাৰ্বি আংলঙত বাণিজ্যৰ বাবে আহিলে, হয়। মানে কাৰ্বি আংলঙৰ বিজনেছ হ'লে সেইটো টেক্স দিব লাগিব। টেক্স তেওঁলোকে দিব লাগিব। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা বাহিৰলৈ পঠালেও সেইটোও দিব লাগিব। দিব লাগিব। আৰু অন্য জিলা বা ৰাজ্যৰ পৰা যদি এই স্থান পাৰ হৈ যায়, নালাগে। আমি বেলেগ ৰাজ্য বা জিলালৈ নাই, গ'লে আমি নালাগে। তেওঁলোকক আমি TP free তেওঁলোকক দিয়া হ'ব, তেনেকৈ কাগজত দিয়া হ'ব, তেওঁলোকক দি পেলাই তেওঁলোকে সেই কাগজটো লৈ গ'লে তেওঁলোকে মানে আন এটা গেট ক্ৰছ কৰিব, সেই গেটত জমা দি দিলে তেওঁলোকে টেক্স ফ্ৰী হৈ যায়। মানে এই কৰ হৈছে একমাত্ৰ কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বি আংলঙত হ'ব। মানে কাৰ্বি আংলঙত অহা আৰু অহা, যোৱা। যোৱা, হয়। দুটাই দিব। হয়।